petit feu de cheminée. Oh, c'est trop bien, un petit feu de cheminée. Quand il fait frais dehors, la température baisse. On est déjà à moitié de l'automne. Un petit feu de cheminée pour se réchauffer. Un petit feu de cheminée. Happy, happy. Happy, happy. Happy. Super ce petit feu. Alors, il vous réchauffe? Il vous réchauffe ce petit feu? Happy birthday.